Helo gyfeillion, tybed sydd hwyl iawn chi. Da chi wedi dod dros y gwyntoedd mawr ar y tonnau. Wel, gobeithio bod y tonnau yn Llyn Tegid ddim wedi bod yn ormod. Da ni wedi cael 2 storm yn ddiweddar. A hynny'n gwneud i mi feddwl am hanes yn y Beibl. Hanes gostegy'r storm. Ond tymor yr Adfent ydy, meddwl chi? Ia, tymor yr Adfent. Beth ydy hwnnw, ond cyfnod i edrych ymlaen ac i baratoi at ddyfod yr Iesu. A da ni mor gyfarwydd yn dyda ni agor drysau a bwyta tamed bach o siocled bob dydd ar i'w feddwl am ginio a pwy sydd am ddod, lle da ni am fynd a'r holl trefniadau a'r trimmings. Weithiau bod ni'n anghofio mae gwyl paratoi ydy'r Adfent a nid y Dolig ei hun. A paratoi at ddyfodiad un rhyfeddol tu hwnt. A dyma welwn ni yn yr hanes yma, falle nid sôn am y geni, ond pwy yw hwn? Dyna'r cwestiwn mawr sy'n codi yn yr hanes. Wrthyn ni edrych ar rhyferthwy y stormydd, wrthyn ni edrych a phrofi grym natur o'n cwmpas ni. Dowch i mewn i'r stori yma. Swatiwch lawr yn y cwch gyda'r Iesu yn y starn. Edrychwch allan ar y tonnau, teimlwch y gwynt, profwch y braw a'r dychryn, ac yna rhyferthwy y tangnefedd. Dwi'n gweld y byd o'n gwmpas i heddiw yma'n llonydd tu hwnt. Chydig iawn o wynt, awyr yn las, cymylau wedi tawelu. Roedd Iesu diwrnod yma wedi bod yn dysgu am wrando, a gwrando yn benodol iawn. Gwrando a dychmygu'r hyn oeddech chi'n ei glywed. Gwrandewch, meddai, yw'r allan i hau. A da ni'n gwybod yn dyda ni am y ddameg honno. Wel, dychmygwch yr olygfa'r ddiwedd y dydd hwnnw. Maen nhw wedi blino yn lan, wedi gwrando ar Iesu, wedi gwneud gyda'r dyrfa trwy'r dydd. Ac yna maen nhw'n mynd ar gwch dros y llyn. Ar diwrnod hwnnw, fel hyn mae Marc yn cofnodi'r stori yn y 4 bennod, ar diwrnod hwnnw gyda'r nos, dywedodd wrthynt, awn drosodd i'r ochr draw. Wel, dyda ni'na yn gobeithio medru cyrraedd ochr draw i'r hyn da ni'n ei brofi ar hyn o bryd yma i weld yn beth di-ddiwedd yn dydy. A mae Iesu yn dweud rhywbeth pendant yma, awn drosodd i'r ochr draw. Mae'n fwriad ganddo cyrraedd yr ochr draw. A dwi'n meddwl bod hynny'n galondid i ni, wybod fod Iesu am i ninnau hefyd cyrraedd yr ochr draw i'r holl yda ni'n ei brofi ar hyn o bryd, ac ei fod o'n dod gyda ni. A gadawsant y dyrfa, a mynd ag ef yn y cwch fel yr oedd. Roedd cychod eraill hefyd gydag ef. Cododd tymestl fawr o wynt. Mae'r llyn Galilea, môr Galilea'n debyg iawn i Llyn Tegid yn hynny o beth. Mae yna fynyddoedd serth y 2 ochr iddi. A mae'r gwynt o'r gorllewin wedi rhywio dros y bryniau rheini ac i lawr at y llyn a creu storm mewn dim o amser. Cododd tymestl fawr o wynt. Ac roedd y tonnau'n ymdaflu i'r cwch nes ei fod yn erbyn hyn yn llenwi. Roedd ef yn starn y cwch yn cysgu ar glistog. Deffrwysant ef a dweud wrtho, athro, a wyt ti'n hidio dim i bod ar ben arnom? Dychmygwch yr olygfa. Mae'r cwch yn llenwi a dŵr, a'r disgyblion wedi gadael y cyfan i ddilyn y gŵr yma sydd â'i ddysgidiaeth mor rhyfeddol a'r gwirthiau yn ei rhyfeddu nhw hefyd. A mewn cysgu, ydy o'n hidio dim, ydy o'n malio dim am ei bywydau nhw? A wyt ti'n hidio dim i bod ar ben arnom? Mae'n edrych felly, does am gobaith, does na ddim ffordd allan o'r trybini yda ni ynddi. Gyfeith ffrodd Iesu a cheryddu'r gwynt a dweud wrth y môr, bydd istaw, bydd dawel. Gostegodd y gwynt a byd tawelwch mawr. Profwch y tawelwch. Profwch y tangnefedd sydd yn dod yn y gosteg, yn y peidio, yn y bydd istaw,
bydd dawel. Mae hyn yn debyg iawn ydy i Salm 46, lle mae'r salmydd yn adrodd Duw sy'n noddo ac yn nerth i ni. Ac yna'n adnod 10, peidiwch a gwybyddwch mae fi sydd Dduw. Rhywbeth tebyg sy'n mynd ymlaen yma. Bydd istaw, bydd dawel. A gwybyddwch mae fi sydd Dduw. Ie, mae hynny yma hefyd. Gostegodd y gwynt a byd tawelwch mawr. A dywedodd wrthynt, pam mae arnoch ofn? Sut ydych heb ffydd o hyd? Daeth ofn dirnfawr arnynt. Gmeddent wrth ei gilydd. Pwy ynteu hwn y mae hyd yn oed y gwynt a'r môr yn ei fyddhau iddo? Pam y mae ofn arnoch? Peth naturiol ydy ofn. Mae ofn yn peth da i raddau, dydy. Mae'n ein rhybuddio ni rhag peryg, mae'n ein paratoi ni i ffoi, mae'n gwneud ni ymateb i sefyllfaoedd sydd medru bod yn niweidiol. Ond yma, wrth gwrs, doedd dim achos ofn ni. Oherwydd mae roedd Iesu yn y cwch, a mi roedd wedi deud awn drosodd i'r ochr draw. Sut ydych heb ffydd o hyd? O dyma'r un sydd yn dod adeg y dolig. Tra yn y preseb yn cynnal y cyfanfyd, dyna chi'r rhyfeddod, rhwng a dywelodd y storm mewn cafn bwydo anifeiliaid. Does dim syndod fod yna ofn wedi dod drostyn nhw, nid ofn yr elfennau rwan, ond parchedig ofn yr un oedd o'i blaen, yr un oedd wedi tawelu'r storm. Pwy ynteu hwn? A dyna'r cwestiwn mae rhaid i ninnau ei holi'n hunain, a gofyn i Dduw hefyd ddatguddio i ni yn yr wyl yma, yn y cyfnod cyn y dolig, fel ein bod ni gyda'r dwythion yn medru edrych arno mewn rhyfeddod a sylwi, mae hwn ydy'r un ydym ni wedi geisio. A fel y bugeiliad yn dychwelyd ac yn dweud wrth pawb am yr hyn ydym ni wedi glywed a'i weld. Mae hyd yn oed y gwynt a'r môr yn ei fyddhau iddo. Wel, gobeithio yn wir gewch chi fendith yn ngwyl yr Adfent yma, ac y cawn ni gobeithio cael canu ambell i garol cyn yr wyl a'n gilydd. Ga i ddymuno felly Nadolig llawen i chi.